Fakaalofa lahi atu. Kua folafola he Hukui Palemia e fatifatiaga tupe ke he Fono Ekepule he aho i ne afi. Nākai fai tagata ne kua liu lauia ke he gagao dengue fever ke he magahala nei. Kua fakaako he faahi malolō tino e tau maaga ke he tau puhala leveki ke he tau gagao nākai pikitia. Ko e magaaho he aho i ne afi ne kua tuku ai he Hukui Palemia ko Honourable Billy Talagi e fatifatiaga tupe moua mo e fakamole ke lata ia mo e tau gahua he Fakatufono mai 2017 ke he 2018. Ko e tauteaga nei ha kua nākai nofo ai e Lilifu Palemia ko Sir Toke Talagi ke he motu, ka kua toka hifo ai e haana fakamatalaaga ke he fatifatiaga tupe. Fakailoa he Lilifu Fakaeneene Lahi mo e fakalilifu e ia e levekiaga he tau tupe he kautū. Manako foki a ia ke fakaaue lahi mahaki ke he kokasi ha ko e ha lautolu a tau fiafia mo e taliaaga ke he haana pepa tupe. Mamao e hala ne kua o mai ai he tau tau loga ki tua, he talahau e ia, ka ko e puhala ne fai o he magaaho nei, ko e puhala ke monuina, mo e muhu koloa, mo e malolō ke he tau faahi oti. Ko e tau hikihikiaga foou he Fakatufono ke he tau faahi gahua fakalataha, mo e tau puhala gahua to fai magaaho, to kitia e mitaki he tau fakaholoaga. Tuga na ia ke he pisinisi, nākai kitia mitaki he tau magaaho fakapā, ka to kitia e holoaga mitaki ke he tau tau ki mua. Amanaki ke liu fai onoonoaga ke he pepa tupe 2017 ke he 2018, he mahina ha Aokuso, kaeke kua katoatoa mo e maopoopo ai e tau kumikumiaga ke he tau faahi gahua fakatufono, tau matakau pihia foki mo e tau ekepule. Fakamooli he faahi gahua malolō tino kua nākai fai tagata ne kua moua ai ke he gagao dengue fever ke he motu he magahala nei. Tokofitu e tagata ne kua fakamooli kua moua e gagao dengue fever he tau nei, ko e tagata fakahiku ne kua lauia ai ke he dengue fever mai a ia he maaga ha Alofi. Kua puipui a ia ke he haana loto kaina mo e nākai fakahanoa a ia ke he 14 e aho. Ai iloa mahino ko e aho Tuloto mooli nakai ne gagau he namu e matakainaga nei ha tautolu. So, amanaki fakalahi ke nākai fai tagata foki, to uta kehe mogoia e tau fakaholoaga puipui ha tautolu, ke onoono atu he magaaho nei ke he aho Gofua he faahi tapu ka hau. Nākai fai mena kua kehe ha tautolu he magaaho nei ke he tau fakailoaaga ke lata mo e tau puipuiaga ke he gagao dengue fever, ko e fakatumau ni ke he tau tagata ke fakameā mo e uta kehe e tau nonofoaga he tau namu i loto he ha lautolu a tau loto kaina, mo e kua fita atu ai e fakakatoatoa e fakaholoaga pamu namu ke lata mo e motu katoa, ke he faahi tapu kua mole, ti kua onoono atu he magaaho nei e faahi gahua ke hiki e tau vai ne kua fakaaoga, tau insecticides a ia, ne fakaaoga ke lata mo e tau fakaholoaga pamu namu, neke teke kua moua a tautolu he mena ne fakahigoa ko e insecticide resistance, ko e tau nākai mamate e tau namu ka ha ke he tau vai ne kua fakaaoga ke he magaaho nei. So ko e onoonoaga ki mua ia kua fita ni e fai fakatokatokaaga e faahi gahua, ke hiki e tau vai pamu namu, mo e kumikumi atu foki ke he tau kapitiga gahua ha mautolu he World Health Organization, ke hoko mai taha tagata ke taute e kumikumiaga ia, ke kitia mooli ko e aoga, fai aoga mooli nakai e tau vai ne fakaaoga he tau magaaho nei, ke lata mo e tau fakaholoaga pamu namu he motu. Ke he magaaho nei, kua fakatumau ni e faahi gahua malolō tino ke hataki ke he tau tagata he motu, ke fakatumau ke fakaaoga e tau fai namu mo e tugitugi ke he matakavi ne kua fanafanau ai e tau namu. Kua gahua fakalataha e faahi malolō tino mo e tau hukui he tau maaga ke fakaako ke he tau puhala ne kua maeke ke lagomatai ke leveki e tau tagata ki loto he ha lautolu a tau maaga takitaha. Ke he tau tau kua mole ne kua taute he faahi puipui ke he tau malolō tino e taha kumikumiaga ke he tau tuaga he malolō tino he tau tagata he motu. Mo e kua kitia kua lahi mahaki e tau numela ke he tau gagao nākai pikitia. E toko 23 a lautolu ne he katoa, ne kua fakalataha ke he fakaakoaga he tapu nei. So ko e onoono fakamahino ni ke he fakalaulahiaga he ha lautolu a tau maamaaga, hagaao ia ke he tau gagao kehekehe ne kua maeke ke moua he tau tagata he motu. So ke onoono he magaaho nei ke fakaako a lautolu, ti ka oti mai e tau fakaakoaga nei, ke liliu atu a lautolu ki loto he tau loto maaga, mo e lagomatai atu ke he tau fakaholoaga he faahi malolō tino, ki loto he tau maaga ha lautolu. So ko lautolu ia ka leveki atu ke he tau tagata he tau maaga takitaha. Ti kaeke ni kua fai lekua, po ke fai gagao a lautolu i loto he maaga, maeke foki a lautolu ke lagomatai, ke refer mai ka ha ke he fale gagao, ke kitia e ekekafo, mo e fakailoa mai ki a mautolu e tau ofisa faahi gagao puipui, ko e heigoa ni tau mena ne kua maeke ke lagomatai atu ki a lautolu. Kua hoko mai ua e pulotu he matakau Pacific Community ke lagomatai ke he tau fakaakoaga he faahi tapu nei. Ko e tau fakaakoaga kua kamata fakamua ke he tau puhala ne kua maeke ke lagomatai ke tukutuku hifo e tau kai, ula tapaka mo e inu kava. Kua fakatutala foki ke he tau kakano ne kua mahuiga lahi ke faofao tumau e tau tino mo e tukutuku hifo e tau kai. Ko e onoonoaga ke he tauteaga nei, ko e mua atu ke he puhala ke puipui. To hoko atu ha ke he vala ke tului. So ko e puipui ia, i loto he tau maaga, ko e tau puhala ke fakaako aki e tau tagata he maaga, ke mailoga e lautolu e tau mena ha lautolu ne kai, tau puhala kai, tau puhala ne tunu aki e tau kai, mo e falu, mo e maeke foki a lautolu ke o ke faofao e tau tino ha lautolu. Ha ko e o mai a tautolu mooli, na pehē a tautolu faofao haaku tino he tau aho oti, matike ka ke taute e tau gahua he loto kaina. Ka e onoono ke he magaaho nei kua lahi mahaki e kai ha tautolu ka e tote e faofao he tau tino ha tautolu ke puhala ke maeke ke moua e tautolu e mena higoa ko e moui olaola. Ai ko e onoono foki ni ke he tau faahi malolō tino ke he tau puhala, ka e onoono ke he tau faahi oti he moui he tagata ha ko e mena ai foki ka e tuaga, ke he manamanatuaga haau. Ka malolō e tino haau ti mitaki e manamanatuaga. Hoko foki ke he vala ne pehē ka malolō foki e vala fakaagaaga haau, ti maeke a koe mo e tau tino katoa haau ke hakahakau. Na uka lahi ha tautolu ke kai tau laukou. Ka kua hoko mai tei e magaaho nei ke he tautolu ke liu la ke onoono foki ke he tau mena ha tautolu ne kai, kua mitaki nakai. Ka ha kua lahi mahaki e kai ha tautolu e tau mena poa, ka e tote e kai e tautolu e tau laukou. Ti ko e tau mena ia kua kitia he lautolu e tau pulotu he faahi malolō tino, ha kua lahi mahaki e numela ne kua hake fakahaga, ka e tote e putu tagata Niue. Ti ko e magaaho nei foki kua onoono, kua lauia ai foki e tau fanau, tau fanau fuata. Ti ko e tau onoonoaga ia foki, ti taha foki e mena ne kitia he magaaho nei ka ha ko e tau puhala ke he tau kava ne inu ka pehē a tautolu ko e tau vai mamali, mo e ula he tapaka. Ko e falu a mena ia ha kua kamata tuai e tama he tote e tau. Ha kua logona foki ke he fakaholoaga nei, po ke tauteaga nei, kua ula e tama he 10 e tau, mo e inu foki e kava he 10 e tau. Ti onoono a tautolu he magaaho nei ki ai, kua hiki e vahā ka loga lahi e tau mena kua ta mai. Ti ko e heigoa foki e puhala ke taute aki e tautolu he magaaho nei. Ti ko e tau fakaholoaga ia he magaaho nei, ne kua o mai ai a mautolu ke taute, ke lagomatai aki e tau tagata i loto he tau maaga. Aoga lahi ke lata mo e tau tagata he tau maaga, nākai ni ke fakaako ni ki a mautolu, ka e pihia foki ke fakalaulahi atu ke he tau tagata he tau maaga, nākai ko e tau mena foou foki, ko e tau mena kua fa mahani ki ai, ka e lata ni ke liu ke fakamanatu. Ko e kitia ke he magaaho nei ka ha, mai he faahi malolō tino, e malikiti hake he tau tagata kua moua he tau gagao pikitia. Tuga e toto tokoluga, e gagao suka. Mena ia mogonei kua fakaako a mautolu, po ke kau fakalataha he faahi malolō tino, ke lata ia ma e faahi gahua he public health, ke gahua fakalataha mo e tau maaga, fifili e tau maaga e tau tagata ha lautolu, ke moukui, ke fakaako e faahi malolō tino, ke fakalaulahi atu e tau fakailoaaga he tau maaga, mua atu foki ke fuafua e tau toto, tau mena pihia, ke he tau tagata kua moua e toto tokoluga po ke suka. Kaeke mua kua iloa e lautolu e tau tagata pihia ki loto he tau maaga, mafiti a lautolu ke tala age a lautolu, o atu a mutolu ke he fale gagao ke kitia he tau ekekafo. Mitaki lahi e tau fuafuaaga pehē nei ka moua tuai he tau tagata ke tului tuai, ka ua toka ke lahi. po ke nākai fai lagatau ke taute aki, fakapehē ka kua tōmui. Mahuiga e tau fakaakoaga ke leveki aki e tau tagata he tau maaga, mua atu ke he tau mamatua tupuna, ne kua nākai fahia ke hohoko atu ke he fale gagao, ke fuafua e tau toto tokoluga po ke suka. Onoono atu ke he magaaho nei, ha kua fita ni e fakatokatokaaga gahua ha lautolu, ne fakahigoa ko e term of reference, ha kua fita ni he taute he magaaho nei, ka e onoono atu ke fakatalitali, ke hohoko mai oti e tau koloa, ha kua amanaki e faahi malolō tino ke foaki atu e tau koloa mo lagomatai aki ha lautolu a tau fakaaoga tuga e ke fua e mamafa, po ke masini ke fua e suka, pihia foki ni mo e toto tokoluga. Ti ko e onoono atu he magaaho nei ke kamata a lautolu he tapu fakapā he mahina ha Aokuso. Ko e mena ia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli pō nei. Nonofo ā.